Make a slime with me. Hai guys, jadi aku mau tutorial ke kalian cara buat slime dari clay yang simple. Aku udah buat 5 slime. BTW guys, maaf ya aku buatnya nggak di mejaku sendiri. Dikit banget ya. Langsung aja kita buat. Aku pakai warna oranye. Aku percepat ya. Dah jadi guys. Aku nggak tahu mau ngomong apa. Enjoy aja ya. Ini agak lumayan